Milliy bayraq, mavı bayraq, Nesillerni nesillernen bağlay bayraq. Bu dünyada edim eñ kerekli insan, Sensiz boş dünyamız, babam. Творчество Зори Кадыевой прекрасно, и я сегодня испытала абсолютно разные эмоции. То есть, когда исполнялась песня про отца, я взрыднула, пустила слезу. Веселые песни, хотелось просто, я сидя танцевала. Потрясающе, мне очень нравится. Настоящий праздник. Qalbimizni parçalama, Tatlı sevgi sözlerinden Güldürme güllerle Sen beni sevdirdin. Хочу сказать, чтобы побольше таких людей было, которые все песни посвящают именно семье, да, вот именно нашей вот крымско-татарской семье, да, своим детям, да, своим родителям, и самое главное, своей родине. Хочу сказать, что вся наша семья, включая супругу, детей, родителей, мы поклонники ее таланта, ее и композиторского, и исполнительного искусства, ее не только песен, но и музыки, которую она пишет. И что самое главное, каждая ее композиция, она находит дорогу к нашим сердцам, заставляет или грустить, или радоваться, но главное, не оставляет равнодушным. Bu senin olacaq, Seni men bermeycem, Tek seni, seni sevecem. Bu dünyada siz eñ Qırımtatar qadınları Sizge bağışlandı çoq türküler Qırımtatar qadınları Bu dünyada siz eñ dülber Eñ yaqın sevimli insanımsıñ Eñ aziz, qıymetli insanımsıñ Er zaman yanıñda olacam Baba. Kollega olaraq, işdaş olaraq onıñ çalışmaq pek yengil. Mına bugün eşittiñiz duetimizniñ, o pek yüksek dereceli professional, yırlar, bilmeyim, onıñ yüreginden taşıp çıqa. Er bir taraflama pek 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 mulâyim, güzel insan. Bütün ömür senin olacam, Kimsege seni men bermeycem, Tek seni, seni sevecem. Bütün ömür seni sevecem, К каждому концерту, который готовит наш Karadeniz Production, мы подходим очень индивидуально и очень творчески. И вот когда пару месяцев назад мы встретились с Зорей Ханум, нам очень легко было найти ту формулу, по которой мы построили сегодняшнее шоу. Почему? Потому что Зоря Ханум действительно очень талантливый и профессиональный артист. Сегодня шоу подготовлено на самом высоком уровне. Bilem sensiñ baht yıldızım, Em de belki soñu bar. Çoq vaqıt azırlandım, çoq vaqıt tüşündim bu kontsert aqqında. Pek istedim özüm icadımı bizim qırımtatar halqımızğa körsetmege ve men inanam, bugünki kontsertniñ kelgen insanlar, kelgen dostlar, musafirler begendiler. Ondan men bahtlı insanım. Nesillerge bu sevgini daima aşlaycamız. Biz bahtlı insanmız.